Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2024 ning February praw 6 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Maram Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. KIA masat 9 dap a, masat 6 dap dung ginra, Namjan mare na, mungsha ni a manu jan arung arai hte ja gumhpraw ni hpe, Myen hpyen gumshem dat kawn, mya la mat wa ya ai sha n-ga, mare masha ni hpe mung rim woi mat wa ai lam na chye lu ai. Dai Myen hpyen gumshem dap hpung ni gaw, February praw 7 ya shani, hkying 11 AM aten daram hta, Chyunghpung mawjaw langai, Lai Hkru Sa mawjaw langai, Kalu ga mawjaw langai hte Namjan lawk hkawng de sa wa nna, mungsha dum nta hkan shang kasawk hkawm nna, salang mungta hte jan ja ing yan a tachyawp langai, hpung langai, gumhpraw sen 3, salang hpu ta a hpung langai hte gumhpraw mun 4 hpe la mat wa ya ai lam nga ai sha n-ga, mare masha nkau hpe mung rim woi mat ai lam sagawn chye lu ai. Rim woi mat wa ai mung mare masha ni hpe gaw, Shit Yang mare ya hkau jawng kaw du ai hte, dai shani hkying 12 minit 19 PM aten laman hta yawng hpe bai jat ya sai lam nga ai re. Ya na zawn mungsha ni a manu jan rung rai, mya la hkawm ai hpung ni gaw, Hkamaya 120 gumshem Myen hpyen dap hte, Hkalaya 76 dap na pawng hpawm hpyen hpung ni re hpe mung chye lu ai. KIA masat 9 dap a pawng hpawm hpyen hpung ni, Gwi Hka Myen hpyen gumshem dap, Hkalaya 42 hte Namtin Myen hpyen gumshem dap, Hkamaya 120 hpe January praw 6 ya jahpawt kaw nna gasat gala majan byin ai majaw, hprawng yen wa ai mung shawa nkau February praw 8 ya shani, tinang buga de bai wa sai lam na chye lu ai. Ya na zawn, tinang buga dum nta de bai wa ai lam gaw, gasat gala majan mung zim sai re hte seng ang ai salang ni kaw nna mung, tinang buga de February praw 7 ya shani bai mai wa sai lam, ndau da ngut ai hpang, Gwi Hka kaw nna Hpakan ginra de hprawng yen wa ai mung masha marai, hkying 3 daram kaw na sengke, mawjaw lu ai mungsha ni shawng, tinang buga Gwi Hka de bai wa shanu nga sai lam chye lu ai. February praw 8 ya shani Gwi Hka mare de du shang wa ai mung shawa yawng marai 100 jan rai sai re hte, seng ang ai salang ni kaw na hpyen yen mungsha ni yawng hpe buga de wa na matu lam magup hpe lit la hparan nga ding yang rai nga ai hte, hpyen yen mungsha ni mung tinang buga Gwi Hka mare de wa nga ding yang rai nga ai lam, seng ang ai salang ni shana wa ai hpe shi sawk Uru Brang tang madun da ai. Mung myit sinli Muse ginra kaw ndai laman hta lagu lagut manghkang ni jahkring hkring byin ai rai nna, lagu lagut galaw hkawm ai hta Myen hpyen gumshem dap npu na, Pyithu Sit hpyen la ni mung lawm ai re nga nna, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Pyithu Sit hpyen la ni kawn mare kata shang chyinglau hkawm nna, mawdaw singke hte ja rai ni hpe shang lagu hkawm rai nna, lam hkan lai sa lai wa ai mung masha ni a gumhpraw sumpu kashun rai nna, masha hpe mung adup kau da ai re lam mung na chye lu ai. February praw 7 ya shana hta mung, hkrawng mawdaw ahpraw jawn ai la wa ngan marai mali sanat mung hpai rai nna, M2 Hotel lam makau mawdaw jahkring da nna, nta langai de rai shang lagu ai kaw mare masha ni mu nna hkap rim la lu ai majaw, san jep yu yang, Pyithu Sit hpyen la ni re nga nna tsun ai hpe chye lu ai. Muse ginra lagut damya galaw ai masha hpan amyu myu nga ai zawn, uhpung hpan law law nga ai hta, ya na zawn Pyithu Sit hpyen la ni mung lawm wa ai majaw, lagu lagut mya lu mya sha re ai manghkang hta sanat hte hkrup mara gap sat ai lam ni grau nna byin wa na hpe mung masha ni hkrit tsang nga ma ai lam matut tsun ai hpe shi sawk Amun tang madun da ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga law.